usatysfakcjonowanych życiem. Nigdy nie byłam na dnie dna, ani na szczytu w szczycie. Przeciętnie było w szkole, jeszcze przeciętniej na uniwersytecie. Przeciętną mam rodzinę, pensję, może mniej niż przeciętną. Przeciętnego męża, kochanka i przeciętne dzieci. Przeciętny wzrost, wagę, urodę i wielkość nosa. Gdy Nowak, a Nowak był potężny, jest, no nie wiem, czy jest tak widział. Coraz bardziej potężny. Nie, on chorował ostatnio. Przeciętny wzrost i wagę, urodę i wielkość nosa. Gdy Nowak stanie obok, to w talii jestem jak osa. Bo to przeciętne przy wielkim staje się bardzo małe. Przy małym zaś się jawi wielkie i pełne chwały. Więc było tak przeciętnie w całym moim istnieniu. Czasami dawałam się ponieść nieprzeciętnemu marzeniu. Minęły bezpowrotnie nadzieje na księcia z bajki, majątek, z noblem, poezją nie wyszło, choć miałam dobry początek. I nagle kompozytor, co myślał, że ptak jak skowronek zaćwierka dla państwa z tej sceny, pomysł zaiste szalony. Więc najpierw mi urządzono seans terapeutyczny, przekonując, że bez słów i chrypa da efekt nie tyle komiczny. Uwierzyłam. Z euforią podeszłam do sprawy, przekonana, że jestem o krok od wielkiej sławy. Co dzień surowe jajeczko, precz papierosy i woda. Ćwiczyłam od świtu do zmierzchu, do re, mi i inne tam cuda. Najpierw mąż mnie opuścił. Gdzieś musiał wyjechać nagle. Dzieci wywiało z domu, kochanek zwinął żagle. Co mi tam szara codzienność, ja byłam ponad światem. Sąsiad wytrzymał do wczoraj. Wcześniej pożyczył watę. Przerwał wieczorne ćwiczenia, posłałam go do cholery, jeździ szpanerską bryką, a nie stać go na stoper. Nadeszła wreszcie ta chwila. Nadszedł czas wielkiej próby. Krezyną przy fortepianie wydobył z niego dźwięk gruby. Potem zapiszczał klawiszem, zagłuszył mój głosik dźwięczny. Zdumiałam się, po co artysta instrument tak męczy. Sala opustoszała. W łeb wzięły drogie bilety, bo krezyną na wali nie będę gwiazdą.